Bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diretso na kita sa programa ng Tingog kan Banwaan, Miyerkules. Aldaw kan sa tong mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary sa mga intersesyon sa oral daw niya atong ipipakimaherak man sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Igo po kita ning live na novena 5:15 taod-taod na hapon. Ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos ang dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention tabi chief sa tuyang mga pag-iriba, si Karen Nicole Ala. Happy birthday tabi Karen. And siyempre, ka-birthday ni Karen ang saro sa matatag na poste. Nagpundar. Saro sa mga nagpundar ka na DCGB. Si Boss Art Osia. Tata Nems, birthday ngunyan ni Boss Art Osia. Yan, narumduman pa din do so famosong presenting your movie guide on parade. Yan, Boss Art Osia. Happy birthday, Boss Art. Kumusta ka na? Long time no see. Yan, sindang duan nagkukumplean yung yan. Si Karen Nicole Ala sa muyang field reporter. Si Boss Art Osia, saro sa mga pundasyon kan DCGB. Asin duman sa tugang ni Director Edwin. Si Eddie, Tama ba? Happy birthday man tabi sa imo. Sagkod na kitang 10:30 programang Tingog kan Banwaan kasabay ang news team. Diyan sa luwas, Chief Jimmy Nasalita, Pading Jimmy, si Kumpadreng Jomar, si Pading Alar Mario, si Joshua, asin ang samuyang celebrator, si Karen Nicole Ala. Sa Manibela, si Henry Mata. Mantang dyan sa control technical, yaon po dyan si Tata Nems Flora. Para sa broadcast mi sa radyo sa AM band. Sa newsroom, yaon po dyan ang Fuwersa. News Director Mardela. Ang samuya pong malalauman. Kasabay ang Tres Marias. Angel Mustaza, Jen Matthew Balyeran, Mary Joy Diarezgo. Sa production ang nag-iisang Maria, si Madam Shia Leron, and ang grupong yan, sindaman ang nagsasabay-sabay pa dyan sa nagkakabara sa nindong Bareta sa internet, ang DCGB News Online, the news portal kan DCGB. Kasabay dyan si Jimos Barrios. Igwa man tabi kita nin broadcast sa internet worldwide netwide si Jerome Nico Martinez yan an sa tuyang kairiba dyan sa tech department kan IT.
tan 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 que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pim chiquitan chiquititan tan tan que tumban que tepe tepe tam pam pam que tumban que pim chiquitan chiquititan tan tan que tumban que Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Happy birthday man pala kay Sir Gremil Naz. Yan ang tagapagtaram kan opisina kan Defensa Civil kan Bicol, Office of Civil Defense Bicol. Sir Gremil Naz, happy birthday tabi sa imo. Hali man yan digdi sa Samuya sa DCGB ang pagbabate. All the best sa gabos sa indong mga nagsiselebrar kang kompleanyo. Ang sa kuya pong telepono numero sa Smart 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. And then sa Globe 0960-730-115. Good morning from the Philippines. Sa gabos na mga nakaantabay sa inman na parte kamo kan Pilipinas asin maging kan kinaban tabi. Sige. Dire-diretso na kita kan mga istorya. Happy birthday pala Uy si su amigo ta. Si Sir na Police Major Rolly Marquezes. Barkada ta ini. Si Sir Rolly. Dati siyang Deputy Chief of Police kan Legazpi. Saro na siyang chief man sa sarong unit dyan sa laog kan Campola. Birthday pala ngunyan ni Sir Rolly Marquezes. Ay haloy na nakasarabay-sabay taman ni dyan sa luwas. Ngunyan yao na siya sa laog kan Campo General Semyon Ola. The best yan man, sabi ni Angel. Si Sir na Rolly Marquezes. Happy birthday tabi sa imo, Sir Rolly Marquezes, Diyan sa Philippine National Police Camp General Simeon Ola. Yan, tabi sa tuyang barkada. Many returns of the day tabi para diyan kay kunyan. Kay Major Rolly Marquezes kan Philippine National Police Campola. Sige. Ngunyan ito ma-file na naman tabi tatanems so ikaduwang impeachment complaint kay Vice Presidente Sara Duterte. Iyon na ang pinagsasabi tabaga paano kung isog ibinugtak sana sa tama man baga Chief Tech Ramir day ka makakuaning kahampang. Yan, igog kasabihan baga ang lambang pangpang may kahampang. Yan, that's the first point. Ikadua, kung sinimbag niya ko ta na squarely sa naman. Kung sinimbag ni Vice Presidente Sara Duterte squarely, sain mo ginastos itong confidential funds? Kung sinimbag niya ito squarely, tapos na kunta na. This will not go out into proportion. This will not be blown out into uncontrollable proportion politically. Kung sinimbag niya yan, although, igo baga kita nin pinagsusunod na kaya nga ni baga tatanems confidential ta, dai mo pwedeng ibuyag-yagan kung sain mo ginastos, lalo na at siya baga na sa opisina kan Vice Presidente, because ang nature kan trabaho kan Presidente buda Vice Presidente
mas hararom an sa indang naaaraman kumpara sa satuya na mga ordinaryong namamanuan sa Pilipinas, mas hararom an sa indang naaaraman on a day-to-day basis sa sitwasyon kan sa tuyang nasyon, maging sa lado kan ekonomiya, edukasyon, salud, depensa, pas i-orden, seguridad, internal and external lalo na. Sinda nakakaaram, kumusta ang level kang threat kang terorismo sa Pilipinas, kumusta ang patakot kan mga komunistas. Mas hararom ang naaaraman ninda kaysa sa tuya na mga ordinaryong namamanuan because they are fed by informations na di man pwedeng ibuyagyag sa bilog na nasyon Pilipinas because makaka-affectar iyang tabi sa satuyang seguridad both internally and externally. Kaya baga igumpiga po na mga confidential matters, top secret na di pwedeng ipasabot. Kitang mga ordinaryong tao, madalion sa na magpara-komentaryo, madalion sa na magparataram. Pero pag ikanang nakatukaw diyan sa pwesto sa Malacanang, makikigkiga kang magnitude kan informasyon na marireceive mo na kadaklan sa mga pigtataram niya to na mga ordinaryong tao sa naman, tip of the iceberg pa sana sa sitwasyon na sa tuyang naiisihan. That includes internal security. Ano yung internal security? So patakot kan mga destabilisasyon hali sa militar, sa pulis, destabilisasyon hali sa mga makawalang grupo, destabilisasyon hali sa mga nagpopropagarnin pabagsakon ang gobyerno, nagkakaararaman aninda. So there goes the confidentiality nature kan mga impormasyon na dapat dahil niya ito maisihan. Bako, tapag naisihan ta, makukompromitir ang seguridad kan sa tuyang nasyon. Natatama ko kompromiter, maisihan man kang kalaban ang mga nagiging hero kan gobyerno. There goes ito ng pinagasabi na confidential funds. Okay? So, taking for the sake of argument na natangay talaga para interes o kongreso na maisihan kung saan ginastos itong confidential fund. It is because hilingon nindo sa laog ning 11 sa nang aldaw, pira ito so milyones de pesos na ginastos hali sa confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. 11 days lang tabi na ginastos. Staggering amount in the millions of pesos, kwarta kan tao. Kaya duman, nag-raise ninhalangkaw na kuryosidad sa publiko, maski na nga pinagasabi na confidential funds ito nagagamiton sa paggastos tanganing malabanan sa mga gustong magdestabilisar sa gobyerno, malabanan so CPP, NPA, malabanan sa mga teroristas. Dahil mo man talagang ibubuyagyag kung sa inpigagastos ta, maiisihan kan kalaban. Pero, taking for the sake of argument, iyan na staggering amount, pirang milyon ito tatanems. Hundreds of millions. Sa laog sa naning 11 aldaw. It will really raise curiosity. Plus the fact na so findings kan COA uni pabagatabi. So findings kan COA, ibinayad tatanems. Duman sa pigakaon niya tong chichiriya, Kipiatos, Mary Grace Piatos, na ang latest nga ni, pinag-sertifikaran kan Philippine Statistics Authority. Dainin buhay na Mary Grace Piatos sa Pilipinas. Dainin nagadan na Mary Grace Piato sa Pilipinas, meaning to say non-existent. Tasaro baga duman sa mga binayadan kan confidential funds,
Mary Grace Piatos to the tune of millions de pesos. Milyones de pesos. Kaya iyan po, iyan ang dain na sisimbag kan Vice Presidente na nauuyam so tawo ta imbes na simbago nagpaparapang akusar pa. Nagpaparapang akusar pa nin kung ano-ano, nagpapahiling pa kan pagkabrusko. Yan tabi. Simple masana, simbagon mo yan. Tapag sinimbag mo, there is a possibility na makukumbinsir ang tao. Natatadain niya pigisimbag. Kaya uminabot na sa arog kaini na blown out into proportion na politically. Apektado na po ang Pilipinas. Uyan na Natata-apektado ang Pilipinas. Gulpi po ang mga followers kan mga Duterte. Sabi nga ni kaniba, rightly or wrongly, Duterte sinda. Paano na yan kung mga pudan aning distabil? So ama nga ni baga si Digong. So militar na ang pinagkukunyan, pinag-iis-is. Bako, ako kan sabitan na nga ni ka nakalis na mga aldaw. Kumbinsido ako kay to kidigong sa gyera kontra droga. Kada ining presidente na talagang huminampang sa evil na yan na siguro ako na nagdadangog, we will be in unison. Ang shabu ang illegal na droga is really evil. Ecstasy. Daining ibang presidenteng huminampang kanin isog sa isog. Pero dayman bagatabi totalmente napuho tabi tatanems. Nakagamot, nakaugat nin marhay ang sindikato nin droga and it is rebounding now tabi. Nako. Sige tabi standby muna tabi all units. Tamang-tama nakibibiltadahan ta na lang yan na pag-diskutir kan mga issue sa lado nasyonal. Digdi mo nakita sa lado lokal ta pinagtututukan niya to kunyan an probinsya kan Catanduanes ta pinagsusubaybayan ta ang kunyan ang development duman kan mga pag-recover na kan probinsya ni Catanduanes. Nasa linya po, standby muna all units. Nasa linya si Gobernador Boboy Kuwa kan Catanduanes. Gob maray na aga tabi. Good morning, Pio. Good morning, Mas, sa imong parang tabay. Opo, salamat tabi sa oras. Primero tabi, Gov, kumusta na po yung sa tuyang recovery efforts dyan sa scale na 1 to 100? Anong porsyento na po ang inabot ta sa recovery efforts kan mga tinamaan kan bagyo dyan tabi sa Catanduanes? Go ahead po. Pio, good morning again. Actually, sa kunyan, ongoing kita ning distribution ning GI sheet, food items. Patapos na rin yung food items. So, emergency response na piga-upod kang DSWD. Emergency response na relief goods, And then, ongoing po ito. Patapos na kita sa first, sa emergency response ng relief goods, Then, naghagad makita giraray ning ayuda sa DSWD for the recovery kumbaga after the emergency response. Siyempre ang food pack mga 3 days man lang yan, so pamilya nagtatrabaho matrabaho to pakalay kang harong medyo alalay naman sa mga manuwata which baka magtao man si DSWD. And then on our own funds, speak to President Bongbong Marcos, nagsurat ito sa NFA. We're about to purchase 17,000 bags of 50 kilos of NFA rice. Opo. Ngunyan, nag-allocate sa tuya 2,000 lang sa region mga makuha. Pero nagsurat kami sa UDMA na dapat, in fact, masurat ako sa OCD na ma-endorse kita sa NFA, tama ka barato kita, tanganin magtama ang kwarta duman sa na barato bagang NFA. Ito ang sa tuyang duman. Pero so far,
as far as kuryente, no, we 71.75% as of yesterday, 71.75% na energized na, or out of 315 barangays sa province-wide, 226 barangays na ang na-energize. Of course, napadali na because so association mga ng electric companies from Bicol, Eastern Visayas, Calabarzon, nagtabang sa tuya digdi sa sa Catanduanes. So sa telco naman, ang updates ang Birac, we have of course ang Birac Birac San Andres, Bato, San Miguel, baka masyado naman. Ang Birac, we have Smart, Globe, and PLDT na. And then sa San Andres, we have Globe and Smart. Bato, we have Globe and Smart. San Miguel, Globe lang. Biga, Globe and Smart, okay naman. Panganiban, Globe Smart, okay na. Pandan, Smart. Karamuran, Globe and Smart. Gigmoto, okay naman sa Globe and Smart. Baras, Globe Smart. Halos okay na ang kabus na munisipyo, 11 towns of Catanduanes, sabi Pio. May telco na kita, may telco. Opo. So, Boboy Tabi, are we safe to say na sa recovery efforts kung sa scale na 1 to 100, pwedeng nagrarani pa lang kita sa 50% Tabi, Gob? Might be. Kasi ang nagsusuporta ang gobyerno. Even now nga yung Chuchi Foundation, ongoing nga sa Igmoto, tulong munisipyo ang piniliin na nagdidistribute sila ng 10 kilos of rice per household, 10 yerong kita man Tabi, nakataon na makita ng 17,536 na yero. And then Sakulin, nakataon na ng 6,654, no? Family kits 500. Ang food items Tabi, inabot naman Tabi Pio, nakaabot na magdang 67,840 na DSWD food packs, ano? Ito na distribute And then ongoing, pakita mo yan, Tarog Kaso Karamuran. Naghagad naman si Mayor Glenn, 4 na barangay. Actually, PR, minsan nag-i-issue dahil nagtabang ang probinsya. Ang like yung pigtaw kang DSWD sa probinsya matalaga and then allocated sa munisipyo. So paagimian sa mayor dahil man kami pwede mag-distribute kaan on our own. Dahil man kaya distribute. Maagi kita sa mayor. So facilities ka mayor sa mga manpower ng munisipyo, maagi duman. So naguluwa, so iba naghahanap. Hay dahil ngayon tabang ang probinsya. Actually, ang rolling probinsya is augmentation. Then, aron kang DSWD na kita ng 45,000. Nagsubra na nga sa kang DSWD na 45,000 pagdigdi ni Senator, ni Secretary Rex Gatchalian. So, 45, naging 56,000. Salamat kay RD Norman, ano? Nagsubra sa sa Muya. Ang point ko is allocated yun. Maabot sa Muya, pag-abot kang goods, so dala kang duman na sa mga auto kang mga mayor, mga truck, diretso na to sa mga munisipyo. Ayun. Okay. Oo. So, araw kay ni Gob, the way I see it, iningon ng pag-restorenta so sa DSWD food packs, bako po ang kapitulyan may na-distribute ang direktamente, kundi ididiretso man nido yan sa mga alkaldes, na sa mga alkaldes ang nag-identify kan mga would-be recipients ni Tabi over. Yes, actually, ang nangyayari pag-abot sa food pack, bako naman ining araw kang yero na so totally damaged lang natawan o partially damaged. Pag-abot sa food packs, number of household yan maski so mayaman natawan. Na nagreklamo nga so mayaman pa pag di mo tinawan. Okay, so let's make iklarar Tabi Gob Boboy duang klase igonin food packs na hali sa DSWD. Now, yan ang mga food packs niyan Tabi Gob, ano yan, pinag-stack yan sa Capitol o diretso na Tabi sa mga alkaldes? Igo nakaabot sa Kapitolyo, igo maning so ginamit baga sa Philippine Coast Guard vessel, nakaabang nga dumang sa munisipyo. So iba naman, pag di na timing, di nakakuhaon sa MSU, so temporary storage area na pigtao kang ward food yan? Food program. Okay. May MSU kita digding sa tarapan lang na bodega sa hampang ng Kapitolyo. Dumang kita nag-store ka ini na kung saan. And then dakol man Tabi nagtataong mga nag-check in man sa tuya. Tapos bako makita dahil may nag-agi sa probinsya, nagkukuha lang ng lista.
And about sa mga yero nga ni, kung si Sete na waning like sa Chuchi Foundation, so iba, ito man ang pag-iiwasan ng tauan. So iba, dahil kaya tauan nga boss. So meaning, dahil madumble, so iba lugo din naka-receive. Yan ang programa to digbe, Pio. Yung Gob tabi paano ta so iba naghahapot baka ngayayaon diyan sa Kapitolyo ng mga food packs na iyan and iyan tabi an may kargo na kaan from the Capitol managad so mga alkalde na. Iyo i-allocate yan sa primero hilingon ta ang pondo ning Kapitol aning munisipyo. Kung pera ang pondo ninda, then pera ang kulang ninda, dumatatawaan ning number of food packs na from the SWD. In fact, so kwartang pito ni Presidente para ratio na kita. Dahil pa ma-PR pa lang kita. Dahil ito yung sige may proseso baga. But it will be, I think this week ata baka maka-PR na and then ito nga nag-ano kita ng NFA na 17,000 bags na 50 kilos. Kung matawag kita ng NFA, baka matawag ang gabos na household ng Kitanduanes. About 10 kilos kung ma-realize yung NFA. Pero pag nag-commercial kita, baka day mataw ang gabos. Kaya talaga nag-effort kita na through the endorsement of OCD na matawag ng priority sa NFA. Kasi na-allocated lang ang NFA na pagkatao sa Catanduanes. Kaya ito, Pio, gabos, yero, plywood, ongoing ang baka maka-purchase na kita. Iyo po. So, naghapot ka mga issue kang kalaban. Sabi ko nga so mga kalaban na, nag-relief goods man, nag-advertise man sila na i-course through sa inda ang mga donation. Dahil makita nag-question naman because mag-effort man sila makatabang sa tao, bako man mga maraot. Pero kung mag-issue sindang pigbubulsami ang kwarta, so bagas ko pigtago dahil ko man dahil ako matago ni bagas piyo, tayo makimin sa diring BTC, dako nga na yung bagas duman. So ang point ko is, ining panahon na ini kung bako lamang na i-resuehan about issues of politics kasi ma-election na baga. Next year na lang nandig. Sabihin mo, Pio, sa mga naghahapot sa imo. Kung ma-resuehan nandig, bako nangon yan. So, ibang madonar sa tuya, nawawaran tiwala, issuehan kami na sigog niya, dahil bigataw ang donasyon. No? Di, sumatao, dahil na matao. Kaya kung makatao kita ng 5 beses na food pack, marap ako maraot, maraming baga. Opo. Now, we go duman managad sa 50 million. Saan po ito i-aalokar tabi, Gov? Ano so gagamitan and kung intact pa sa kwarta o may mga nakalinya na nakitang babakalong pa ito? Bakal pa lang kita, may proseso. Nag-agwa pa kita ng approval. It is, we have 50 million from Typhoon Christine and we have 50 million from Typhoon Pipito. Okay. And then may mga savings man ang probinsya na i-augment naman sa pangangaibo. Kasi bakong sorry sa inyo, bakong karaw-karaw ining nahilig ta ang Birak, magandang Birak San Andres. Halos dito naman. Pero so northern part, Makupiyo, if we have ang kaputo ang data, we have 8,442 totally damaged. Nahiling ni President Bongbong Marcos pag aerial survey is talagang garitinungtungan ng elepante. Ang mga of course, siyempre so totally damaged talaga, made of light materials. So made of concrete man, atok. Then we have 28,475 partially damaged. Hamak mo ini. Maski pa ito itang 500 million dahil kayang tawan ni kabos. Kaya grabe ang pangangaipot na Pio. So kaya nga through your program, so may mga foundation dyan, donar, libre tabi, welcome kami kung siya mataon tabang. Dahil man kaipon, ito sa muya ang maski dahil ito sa muya ang pondo, dahil ito sa muya ang goods. Mag-check-in lang tanganing mag-check-in lang sa Kapitolyo, tanganing maitaw ta ang data na suday pa natawan. Iyo po. So itong kunyan, so almost 100 million gob, iba bakal ito yero, bagas asin iba pa? Yero, bagas, plywood, pako. But more on siguro, rice. Kasi ang problema Pio, so totally damaged sa baka plantation is it will take 2 years to recover. At tandaan mo, ang epekto ng bagyo, it is
70 million loss a month. Kasi we have 150 million income from Abaca. Meaning, nagdalaog ang 150 million sa probinsya, nagkakaigon chain reaction, nagsasakay sa tricycle, dako nagbabakal sa saod because of the 150 million nag-iikot sa probinsya. Inaanda ng 70 milyones. Yan ang kalkulo ko. Inaanda ng 70 milyones because sa mga area na damage sa Abaca. So meaning, na inaan ng 70 milyones na nag-iikot sa Catanduanes, mapuon sa sari-sari store, kargador, tricycle driver, gabos na agi hanggang kwartang ito, apektado na inaan ng 70 milyones. Yan tabi ang picture kang Catanduanes ngayon after the Typhoon Pipito. Opo. So, iyo masanatabian Gov and duman sa mga nagpaparaharapot na yan na sa millions na yan na igwaning proseso kunya na yan, naka-pipe na yan, ipo-purchase yan mainly halos construction materials and itong sa bagas tabi Goboboy. Yes, Pio, sabi ko nga itong tigtatang relief goods from the SWD, ano lang yun, emergency response yun. Iyo, opo. Dahil man ito pwedeng tulong alaw lang dahil na kayo matabang. Matao pa kita kung anong kayang naitabang ng Kapitolyo, kung anong kayang effort na mahagada sa provincial government, national government, gigibuhon ta. In fact, kadakol kung pigigiribong surat naman, baka sakaling mahirakan kita makakuha pang pondo para lalong makatabang kita sa mga napiktarang ng bagyong Pipito. Gob, dumantabi sa mga dai pa na abot, dai pa na tauan, nin mga pangangaipo, tabi, anong asigurasyon kan Kapitolyo, go ahead tabi? Normally, bigahanap so yero, may mga nagdonar na ng yero kaya nakakatao kita, but hopefully within next week PR na kita, makapuo na kita magdaon ng yero from the province of Catanduanes. So expected tabi. So kapos sabing totally damage, makaka-receive tabi aning anong na yero, pako, siguro sa plywood dahil man mataog ang boss, depende sa, kasi makulang na ang pondo, baranga na lang. Pero ang importante Pio, kasi kang bagyong Rolly, ang pigbakal kang probinsya, yero lang, pako, yero lang, na yung iba. So, in fact, yung plywood ganyan, pag-aadalan mo kung plywood, iba kan mo, puro yero na lang, na importante, so atop so shelter ang mga lanob na iba, improvise na lang, bahala na, luway-luway na lang kita in fact, may nagtatabang man ng pamilya, kaya bako man gabos na narautan, asa sa tuya. Nakatabang kita, sindaman by their own effort, minsan pamilya naghagad ng tabang sa mga aki, relative siya nagtatao man ng tabang, kaya so kaya dayman hopefully in a few months at least so narautan ng harong, ang ilang pinaka-importante sa narautan ng harong maka-recover na. Opo. Okay, so are you now declaring tabi Goboboy na open province na yan, nakatanduan na sa mga gustong magtabang, basta magpaaram lamang dyan, magkuakan mga lista kung saan pwedeng idara tabi so tabang, over? Pio, in fact, yun nga, ang sa tuyang pangapudan sa inda na mag-check-in lamang tangani, mag-guide ta kung si Sepan din ang tawag ng barangay, Okay. Salamat tabi Goboboy sa oras, mabuhay ka mo dyan sa Catanduanes. Salamat din po, Pio. Mag-ingat po kita ka, boss. Thank you so much mga tugang si Governor Boboy Kua kan Catanduanes na kumusta niya to weeks after na tumama ang Super Typhoon Pepito dyan sa Catanduanes sa saindang recovery efforts. So ang sabi baga ni Governor Boboy, so magnitude kan efekto kan Super Typhoon na ito kung sa scale na 1 to 100 dahil pa minaabot sa poko mas o menos 50%. And itong aaram dyan kan publiko hain na 50 million hali duman sa tabang, hali sa gobyerno nasyonal, inigwa pa pala na 50 million itong Typhoon Christine, so total mga 100 million. Gabos iyang tabi nasa proseso na kan pag-purchase pigapod na PR aramod lang tabi nindo dyan sa Catanduanes nagdadangog pag public funds gulpi po ang proseso kaan, ingat na marhayan mga nagkakaput kan kwartang iyan at iyan subject iyan sa auditing rules. Ngunyan itong milyon na iyan na ipinagtaod dyan na tabang kan national government sa Catanduanes, analo karan po kaayan plywood,
yero, mga construction materials, and mainly sukon yan, so ining bagas, ano tabi, okay. Iyan ang papadumanan po kaan. Medyo talaga mahaloy-haloy, taigon yung pinagsusunod na prosesoan. Nakukompound pa kang problema, mas kiligdi po sa mainland, itong sukon yan, iyan na pagkuanin bagas, pag-purchasing ng bagas NFA, pahirapan. At diit ang supply kan NFA, pahirapan. Ngunyan, pinagigibukan na kapitulyo sa Catanduanes na itong milyones na kantidad na ito, makakuanin dakol na bagas sa pagikan paghanap kasuburo baratong bagas. Anong buro baratong bagas? NFA. Takunduman sa komersyal, diit sumakukua, diit sumatatapod. Ano? Ngunyan, ang sabi ni Governor Boboy Bagatabi, pag naka-purchase na, using itong funds na itong pinagtabang dyan, gabos matatauan, dyan sa Catanduanes. Maski tigya, 2 o saro may ka ba nga, 2 kilo, 3 kilo tabi. Basta ang importante, balikan tayo itong construction materials, mga yero. Maabot ang panahon, aldaw magbilang lang tabi, maduro diretso na yan po tabi. Now, dyan sa mga food packs tabi, sa mga food packs, yan na pikupadarakan DSWD, national. Anigo na ning kargo tabi kayan ang munisipyo, mga alkaldes. Mga alkaldes, sindaan na sa ground, sindaan malis na talaga kan dapat tatauan. Ngunyan, makuha sinda sa indang alokasyon, kung kulang na dyan sa Kapitolyo. Iyan tabi ang sistema. Kaya igo dyan yung nai-stack talaga na nagkakapera dyan sa Kapitolyo kang Catanduanes. Igo dyan yung nai-stack depende man sa report kan mga alkalde. Kung kulang na sinda, dispes iyan tabi, mahagad dyan sa Kapitolyo kan Catanduanes. So yan po ang sistema dyan kan distribution sa Catanduanes. Kadakol na pa lalo na sa social media, na nagagamit na ang mga isyong iyan dyan sa pag-relief distribution sa politika. Tama itong pangapudan man kan gobernador. Sa masunod na sa natabi, next year na nindo iyan ibuhi na mga isyong iyan na manungod sa politika. Kung mahilig na nag-iriwal-iwal dyan sa politika, mga madonar pwedeng magkunyan na magduwang isip na lugod tabi. Now, saro pa duman sa puntong pinag-deklarar ni gobernador, open province na po ang Catanduanes sa mga gustong magtabang. Basta magkortesiya lamang duman, nauni po tabi gob, tatabangan mi man ining barangay na ini, uni ang pamilyang ni tatabangan mi man for proper accounting. Tanganing, gobyerno man, Kapitolyo, easy naman ito pala ngayon nataawa naman in araw kaining grupo nin tabang, dudumano naman kan Kapitolyo, mga day pa man inabot, bako tatanems, yun ang dapat kaan, naisihan lamang kan Kapitolyo, sa itinao kan grupo ini so tabang. Tanganing day naman madoble, resources man kan Kapitolyo, padumanon sa mga medyo kulang pa man so natabangan. Bako, sige, yan po ang sitwasyon niya to. 2 isyu sa to yung natukar, lado nasyonal itong kay BP Sara Duterte and ining dyan sa Catanduanes. Oras Pilipinas, day magali mabulta kita pasado na alas 10, mahabol kang hanap buhay si Tata Nems, buda mabareta si siya na liron. Oras, it's 9:49. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom, para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Norcubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City
kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor Shrimp Cubes. Adobo na meaty sarap with Nor Chicken Cubes. Spaghetti na meaty special with Nor Pork Cubes. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo spaghetti ko. Nor. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Coolito. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito. Now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Drink responsibly. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hello world. Time to shop another season with LCC. Always bringing the magic. What a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers. We're oh so near. So don't you ever fear. Many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun a merry way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Kahit always blooming bango sa Surf Fab.com. New Surf Fabton Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, Kahit always blooming bango sa Surf Fab.com. based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Bigay ni Doc for Fever, Biogesic for Kids with new fruity melon flavor. Buwas agad, inom agad. I feel good with Biogesic for Kids. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangan i-share. Kaya buhos agad. Inom agad. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap, sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble
Doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap
Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha? Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024. Live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Plano kan Philippine Navy nadagdagan pa sa indang mga assets na may kakayanan na pakusugonan sa indang anti-submarine capabilities. Ini ang sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad matapos indang makapagsumitir nin proposal para sa pagbakal nin mga ninduwa pang dagdag na corvettes o frigate. Sigun pa kay Trinidad, dakulaan na pangangaipuninta para sa dagdag na naval assets kana Pilipinas tangani na mas mapakusog, palalo ang seguridad kontra sa mga panakot hali sa luwas ka nasyon. Ini matapos na manutaran ang sarong Russian attack submarine sa Cape Calavite sa Occidental Mindoro kana kalihis na aldaw. Mientras tanto, sinabi ni Trinidad na sa ngunyan, igwanin duwang missile frigate ang Pilipinas, mantang an BRP Jose Rizal asin na BRP Antonio Luna ang may kakayanan man sa anti-submarine warfare. Dagdag pa kan tagapagtaram na ang duwang guided missile corvette asin anom na offshore patrol vessels ang napresenteng pigbibilog sa South Korea, mantang duwa na landing docks ang pigbibilog naman sa Indonesia. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic.
Ingat! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan by Jessic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangan i-share. Kaya buhos agad. Inom agad. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldad by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi yan tawan taning recap mo na itong so pakipag-olay taman diyan kay Gobernador Kuwa tadakulan mga paramati ta diyan sa Catanduanes giraray primero pinagdeklarar na ni Gobernador Boboy Kuwa na open province na po sinda sa mga gustong magdonar, grupo, organisasyones o kung ano paman. Basta mag-coordinate lamang duman sa Kapitolyo tanganing so Kapitolyo man maisihan na ito pala natawa na kan araw kaining mga pangangaipo so barangay na ito natawa na sinda naman i-rechannel man so sa indang tabang duman sa mga day pa manatawan. Okay, now ikadua 50 million Typhoon Christine, 50 million Typhoon Pepito, iyan po gagamiton yero, bagas, construction material, plywood. Naka-purchase order na po yan, PR. Medyo mahaloy-haloy lang ta. Proseso gobyerno ang pinagusunod, auditing rules. Iyan po. So iyan mayormente. Sa mga food packs naman hali sa DSWD, yan. Kaya igo dyan sa Capitol ni nasa Saray, ta arag po nindo, depende po ang pag-release kaan sa request kan mga alkaldes dyan, lalo na sa mga naafektaran kan Pepitong Gulpi, Northeastern Town, Karamuran, Pandan, Higmoto, Payo, Bagamanok. Yan, tabi. Dependan sa request. Kaya pag nag-request na alkalde, ngaya kan Higmoto, Bagamanok, o kung ano, dispatch na makuha dyan sa Kapitolyo. Iyan po, DSWD. Isisaray sa na dyan sa Kapitolyo. Natangay tayaon sa Kapitolyo. Opo, tadai pa man nagre-request sa mga alkalde. Bako man na nakagustuhan kan gobernador, isaray dyan, dai ipanao, dai po. Sa mga alkalde ang nakakaisi kan listahan kan pangangaipo, buda sa mga nangangaipo, dyan sa mga munisipyo kang Catanduanes. Sindaan, basado sa sistema na ipigpapasunod po kan gobyerno, nasyonal, lokal, budakan, DSWD, arog kaan, pag kinapos na sa munisipyo,
ma-request na sa alkalde, madumana sa Kapitolyo. Paki-release man tabi ka ini. So Kapitolyo naman na yung nag-caretake kan mga food packs, i-release naman iyan. Day man ang pinag-ordinan kan gobernador, isaray dyan. Kung sisa siya nang gustong tawan, iyon tawan. Bako, so alkalde po ang ma-request. Ngay ma-request na supandan, so karamuran, taubos na ngay kami digdi. Yan, si dispes nan ma-release tabi. So arukan, so mga yero, sumatapod sa natabi, kuan dyan, ma-release man na ng Kapitolyo kaan, basado man sa lista na isusumitir sa inda. Sige tabi. So yan, sumada dyan sa Catanduanes. Dahil pamiabot nin 50% ang recovery dyan kan Catanduanes. Sige, may istorya kita dyan sa luwas, nasa linya, si Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jim. Dyan sa 3rd District, kumparing Jimmy Maraynal daw. Yes, Marainaga tabi pa di sa mga dagdag niya tong bareta, sararado na ngunyan. So, mga pinag-i-standbayan kan na mga Green Guardians o bantay sa Task Force Quarry, digdi sa nagkaaragihan niya tong lugar sa 3rd Distrito, partikular ining digdi sa Ligaw, naagyan niya to, sarado na tabi pa de. Dahil na kan mga dati nagkukurumpol-kumpol na mga Task Force Quarry o Green Guardian o kung ano man ang ngaran kaan, napapatos na nalalano ba na ngunyan kan at na pudka ni. So, dapan na blow, wara na kibantay. So, naglalawag sa isip ka, paano na puilo ang mga tracking singonyan na hali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon, nagarakot kan mga aggregates. So paano na ini? Sabi baga may na-retainer na 250 na mga babantay man giraray, pero wala man kita nin nahiling, kaya amog-amog ang paghakot ngunyan kan mga aggregates. So lalong dahil kita kaining malaog na income kunwa dahil na mga bantay na pansalida na napatunayan nga niya to ngunya na pagkaaga wara na mga bantay tabi pa de. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hala dyan sa luwas, iyo man agad that would be the logical effect. Paano na machi-check kung iyan na igwanin tudong quarry na taday na sa mga checkpoints, ha? Tinarangkas baga so pira ito na kunya na mga Green Guardians. Apudanta daw so kunyan sa tuyang administrador tibaad lamang magpaundra si Dr. Cedric Daep, yung provincial administrator niya to, kung napaghurunan man ang gadinda yan, kung paano valido ang kunyan, valido ang concern, paano yan ma-check man agad kung igong magkorari. Pero kanakagingal daw, pinagtiri po naman ni Governor Glenda sa mga quarry operators. Madali sana. Hello Sir Cedric Maraynaaga tabi. Opo, day ka pa man naka-on air, hagadong kung permiso mo tabi as a provincial administrator, kung pwede kang i-on air tabi, ihapot bilang tabi sir so concern ta. Bakong kunyan, igwa kita nin mga Green Guardians nang so naga-check baga kan so nagaluwas ning quarry, hinarali. Now, igwa ng mga checkpoints na dain ng mga tao, ta siyempre may pinag-terminate na kita. Paano tatabi ma-check yan? Would you like to go on air tabi, Dr. Cedric? Sige po. Sige po. I will put you on air tabi. Mga tugang, sa tuyang bagong provincial administrator Kanalbay, si Dr. Cedric Daep. Dr. Cedric, marahay na aga, we're on air na tabi sa Tingog Kanbanwaan. Marahay na aga tabi, Pio. Opo. Now, igo kaya ning sitwasyon di pinag-terminate tabaga so nagkapirang Green Guardians niyato na nagbabantay kan mga checkpoints, estratehikong lugar na pinagluluwasan kaso mga nagkakwari dyan sa pamitisan kan Bulkan Mayon, tanganing ma-check so sa indang pinagkwari, matawan ni nagkakanigong resibo, makabayad din tama sa kunyan sa probinsya. Ngunyan, naturalmente nag-terminate kita, may mga
may mga checkpoints na daina ni nagmamandong tawo. In fact, naka-report pa sa nasusamuya ang chief reporter, si Pading Jimmy, nagkapera na dyan sa mga dating mga checkpoints, dainan mga tawo. What if kung igwang mag-kwarari, data na ma-check tabi, Dr. Cedric, ano ang plano kan probinsya tabi? Ipapaano tayo sa in-charge dyan sa Enro, na ang in-charge dyan si Dave. Ipapaano, sabi niya, kaya daan mga procedures maski arugat ang nangyari, garong ikwas ng mga options. Kaya hihilingon tangon na kung ano options ninda, taday pa man akong idea kung ano ang suggestion. Tapos siguro, ang aram ko, nagpa-meeting sa mga, may mga prangkisa baga dyan. Ito, makakatabang ito kung ano, siguro may self-discipline man itong mga may prangkisa dyan. Kung halimbawa igwaman ng mga illegal quarry, iyan ang i-check ta kay Dave kung ano ang countermeasure niya, anong option niya, dahil ang sabi niya kaya da, kaya hihilingon tango na taday ko pa man tabi piyo na kauron. Iyo po, opo. We understand katutukaw mo pa lang dyan tabi, Sir Cedric, nagkapirang aldaw. And iniso continuing developing story dyan sa Kuwari, ano po. And itong si Dave, we are referring to Mr. Dave Puwatabe. Iyo, si Dave kailan makakasim magpasangon niya dahil siya ang may control sa planning and then sa operation kaya na sa Kuwari. Iyo tabi. Iyo masanaan pinaghalitan, yun na yan so logical effect, kumuday na nabawasan na sa mga bantay, tibaan may magrulusot managad, makaboy lulugod sa mga Kuwari, dahil income kitang maglaog sa probinsya. Pero kung sa ano Pio, kung sa mga pagpamiting naman ni ko pagka sa mga may mga prangkisa, sa hiling ko, mga tultul man ito, dahil man ito masunod man ito kang procedure dahil siyempre may pinarmahan yan sa prangkisa. Iyon, so mga permitis niya to Opo, tiniripon man agad ito, dakol ito dyan sa guest house yata yun kanakaabing aldaw. Opo. So iyo masanatabi sir and we will check on it kung ano ang development man kung magkahuro na kamo ni Mr. Dave Puwatabe. Iyo tabi Pio. Opo. Thank you so much. Kumusta na primerong aldaw dyan sa opisina mo? Ang primerong pagtutukan ko ano sa structure kay ni dahil ta sarap man sa nagaro duwa pa sa ang permanente. Pigadalan ko patabang opisina ta gusto ko maging stable ang structure. Tapos magkaigwa ki continuity pagabot sa pag may mga transition key leadership sa PA. And then nakol pa akong plano Pio na nakabugtak sa kuyang checklist, kaya lang siyempre pa-prioritize ko muna itong mga instruction kang gobernador tadakol kay mga patapos ng taon, dakol kay mga atenderan na dapat atenderan, tapos sa award Pio na pag-restoryahan garo December 12 ko na makitanggawad kala sa award na na-receive ako hali sa OCD na email kasi ba ko yan sa Oriental and then sa SGLG. Ayan, hilingon pa kung ano ang mga development na pwede kong mag-develop Pio dahil kaso hapon ko first day ko rin sa opisina, kaso matulos yung atindaran ko mga events na nag-represent kay Go, plus last ko baga kaso hapon sa concurrence. Opo. Makaskaso nga a day after kang appointment, may concurrence tolos. Tapos sa kanya naman, day 2 ko, kaya pigka-kaurong ko pang mga staff. Tapos kanya, maduman ako kay Go, tapos kakaurong ko sa sanggunian, managod sa ibang clarifications. Tanganing, pag nagpuna ko kasi kuyang formal na trabaho, organized na ang sa kuyang direction. Iyo po, may naunambitan kagawad kalasag award. Award din naman kita tabi, Dr. Cedric? Iyo tabi Pio, may marireceive kita sa December 12 na susub naman sa surat kang Office of Civil Defense na nareceive ko pa sa nasa email. Ay, mainit-init na bareta yan Kalasag award. Nag-award ka na governing body. Ano po tabi, Dr. Cedric? Office of Civil Defense tabi yan Pio. Oo, iyo. Ining Kalasag award, recognitionan bilang related man ganara sa disaster tabi Pio. Ayun. Pinadala sa kuya kasi bago na-receive ko. Atenderan ito sa naka-Pilipinya. Ma-Pilipinya na kita. Mayogon pa. Ari ng awarding tabi, Doc Cedric? Nakasurat daw, December 12. Saan ang duwan nyo tabi? Sa Oriental. Oriental, okay. So congratulations in advance sa albay sa gawad kalasag na mainit-init na bareta pa. Gurano katotoo na ang Deputy Provincial Administrator ang ngaran Jerry Doldebese.
Ako pa sa Manila, kaya kung una nag-represent kaya ganyan, tanga sa Manila pa sa Cavite, nagtitraining ka sa drone. So Deputy Provincial Administrator si Jerry. Deputy ko na nagtukaw sa opisina niya. Sige Sir Cedric, salamat sa oras tabay sin informasyon. Salamat Happy Pio. Thank you so much si Dr. Cedric Daip na kahuro niya to ang Provincial Administrator Kanalbay manungod sa siring na bagay. Congratulations, mainit-init pa, gawad kalasag award ni Giraray ang Albay, igagaw-gaw ining maabot na mga aldaw sa probinsya ng Albay, hali sa opisina kan Defensa Civil. Duang report, then bye-bye time, Pading Jomar, what's happening dyan sa 1st District? Good morning. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Tulong estudyante kan Tabaco National High School ang nagdara na naman in Nonra digdi sa eskwelahan asin sa syudad kan Tabaco, Paring Pio. Ini matapos na guminana sindaling Gold Award sa International Youth Research and Innovation Competition 2024 duman sa Indonesia. Nako, very good. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, ang tulong mga estudyante ini grade 11 kan Tabaco National High School, iyo si Margaret Rogelia Burse, Judgiel Colin Climaco, asin Francine Marie Gerian Burhal. Asin ang mga ini Paring Pio, basado sa informasyon na nakuha kan DCGB News. 4 years na palan ang mga ini na nagre-research kung ano mapagkakagamitan ni Maray kay ning sugar beet. Ang sugar beet, darba ko man nga niya kung masyado familiar kay ni Paring Pio. Okay. Taday man ini dining Bicol. Pero sa saindang research na guminana na digdi sa regional competition, iinintra ninda duman sa international competition ining pinagapod na structural performance and durability of cement with sugar beet and snail shell. So ano ba ganyan padikang Arikurong kan Tabagwang. Yan. Snail shell powder as biomass additive. Sa research nila, nagluluwas na napapasarig nin Maray ang semento o ang sinemento pag may sala ka ining mga additive na ini, so sugar beet, saka snail shell. Ilinaog ninda ini sa competition duman sa Indonesia through online sana, and kalakalis na daw nagdesisyon ang International Youth Research and Innovation Competition Committee. Kariba na yan, so parte ni padikang Science Association of Indonesia na ang research kan tulong ini nagkamit ki Gold Award. Aram mo kumpadring Jomar, dapat na tabangan ning todo mapatent diyan sa mga estudyante. They will be earning millions and millions. Ta sa inda itong patent yugod magagamiton sa pagproducer ning semento. Dapat magiyan aning tama na mapasainda so patent ka ito. International yan Pading Jomar. Iyo pa din. Pinagalan talaga ini. 4 na taon dahil nindang pig-research. Iyo dahil, aram mo baka kung sisayan magsadiri na kan patent nindang iyan, pasundon na ning marhay na sa inda maghagad nin permiso so mga mamanufacture ning simyento gamit ang formula na gagamiton dyan sa kuanan kan mas patagas kan simentong iyan. Tama man ang kadpare. Sayang, dapat mapasunod ang mga magurang kaan, maghanap na sila ng koneksyon. DOST, Manila, gobyerno, sa indaan na patent. Pasunodong ko pa si... pasunodong ko si Kagawad Rainer Burse. Ama kansaro sa mga ini. Correct. Sige. Ama ni Margaret Rogelia Burse. Pasunod doon si Kagawad Burse. Kasunod kinaulay ko na si Kagawad Burse kani, Rainer Burse.
sabi ko kagawad, aki mo pala niya ko itong susaro duman sa grupo na guminalan involved sa research duman sa international. Anong guminalan sinunod ni goal. Kagawad? Aramon si di pagtulos ni kagawad sa kuya. Lubos yan kay Mrs. Tama. Bako day malatak ni Mrs. niya kaya. Nganing day malatak, day siya ma-content. Automatic. Day pa ako nagapot. Tuminaram tulos. Lubos ngayon kay Mrs. Tama ang bilibon niya. Day siya makukontent. Roger na. Pero tama ito pa rin. Kaula yung giraray si kagawad. Oho, iyo. Ipasunod ang inguwahon ninda kung maipapatentin eh. Oyo. Tama na. Kung may papatent ng Pading Jomar, may posibilidad hayahay na naki niya. Roger Ronda. Or kung igwaning provision duman sa nagpa-contest na itong sa formula, magiging sadiri na kan organizer. Hilingon tango na, igunin mga arog kaan Pading Jomar na sistema paano. Dapat mapagadalan man ang gas. Mapagadalan na kung itong sa formulang ito, magiging sadiri na kan organizer. Pero kung dai, sa inda yan, naku, hayahay ang mga aking milyones de pesos yan. Maray pa nagro-research naman sana ako kay ito. Sige, magturot-tok ka naman yan kan tabagwang. Roger on that. Pero ba kung kalwag ba mula sa daw ko sa mga aking arog kayo ni, sa insida nagkukuro akidiya kayo, sa insida nagpupuon, tanani yun maabot ni daan goal na yan. Yan, okay. Anyway, dapat pirmi ako makipag-istorya sa mga matali. Demonyo ka. Magkaupod lamang. Out ka. Dahil ko Dahil ko mag-istorya nakita pa rin magpara-istoryahan, mahanap mo na ako kay mga matali. Ayan pa rin report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Joshua, okay na. Inabot kita kanos makapuntulo si News Direct Mar. Ako po, si Pio Fernandez. Tuhod, siko, baywa,